Ebibaire omuri Kiwature, Kampala kandi eminyeeto erikurenga igana eyetabire omu rukiiko rw'okuhinguza Purezidenti Museveni. Ku kyendaba n'ekigenda mu maaso, ekituufu kiri nti muzeeyi tanasalawo kuvaako. Kati nange nengamba kantandike ntandikire ku ki structure wansi nkole ki ntandike okukunga abantu bajje tuwagire muzeeyi. Kati wetwagira muzeeyi amalirize byatanakumaliriza. Baingi omu barwetabiremu habaire harimu aba boda boda, abarikukora omu butare, abavugi ba za takisi hamwe n'abakazi. Aba nibegaitira omu kibiina kyabo ekya baijukuru ba Museveni kandi bashabire abeebembezi baabo okubashakira omu gavumenti okugira ngu ebizibu ebi barikurabamu aha mirimo yaabo birwanweho. Mwebale nnyo kuwuliriza mulanga gwaffe nga tulina obuzibu obutuuseko mu Kiwaatule. Wentuukira ne munnyamba ne muntuusiza wantu wonna wonna era abantu bano bwe mulaba balina ebizibu ebibaluma. Ekisookera ddala kyenjagalira ddala omukulembeze Pulezidenti Museveni atutwala asooke amanye mbu omulimu guno ogwa bodaboda gulimu abantu bangi abaasoma era abantu bakira ne beetonderawo omulimu guno. Tuba okutulaba ku boda sugamba nti tubeerawo tulina be tulabirira. Mukwate omulimu gwaffe mututeekateeke ng'abantu tulina obuvunaanyizibwa ffe migongo gyammwe mwe abali eyo waggulu. Muhangi Zepha, orikukurira entebeekanisa ezi omu Western Uganda agambire ahabw'enki babugaine eminyeeto omuri Kampala. Turi wano leero okulonkinga pulojekiti yaffe ey'abazzukulu okulaba nti tukomandinga muzeeyi okuddamu neyesimba 2026. Pulezidenti Museveni tukyamwetaaga kubanga bintu bingi byatanaba tukolera. Abadde atandise ensonga y'amafuta mwagirabye amafuta bwetumuta right now netumuta nga amafuta teganaba kutimbibwa okuvaayo naffe netuganyulwamu ku mafuta ku gundi yaffe ey'amafuta. Really tujja kuba tuluzunze nnyo kyobula tukyamwetaaga asooka gatuteere ku meeza then bwe tumala awo tutandike. Obukosefu mweyo ensonga so twalisabye nti muzeeyi singa atufuddeko nnyo mu nsonga eno tumanyi atufaako naye tumanyi tulina abantu abamu ababiisa ebbayi ne bitatutuukako so kati tulina obukosefu obwo obw'okubeera nti twalyetaaze bitutuukeko tusobole okuva mu mbeera gye tulimu. Gashakwadamba Tadeo omuri Kampala.